Hello guys, good morning. Jar gore homol loi nilonge benne hutte iye. Hette nilong mui hod, ei degangor. Tuition pora ejonne, iye. Tuition pora ejonne tarayo benne hutte. Tara hard work goron tarayo, iye, hard work no ole hono noi. Hard work gora pore. Te muiyo jittu nahi muiyo hard work guri pangor taratte. Morotte, moro subide oi, taratte subide or. Moro sorsan ejer aste aste guri mane tara hard work gotton, hard work gora pore, mehnot gora pore. Ta muiyo jittur pare siyangor iye guri mane, iye muiyo hamol loi so nilong idi. Ei iye homol loi. Hello guys, subscribe guri do, subscribe guri do, channel lo like guri do, video bo, video bo.